Анаплакы «Глобус» ахырхарҭақәа ируакуп амҿы маҭәахәқәа иалху аҩнқәа рыргылара. Урыстәыла дара идыргылахьеит ус еиԥш аҩнқәа маҷымкәа. Ирыӡбеит Аԥсныгьы урҭ рҟазара аадырԥшырц. Ҳтәылаҿы ас еиԥш иҟоу апроект иахьа уажәраанӡагьы иҟамызт. Ааигәа Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу апроект аԥҵан. Уажәшьҭарнахыс ауааԥсыра ирымоуп алшара дара ргьама иақәшәо амҿы маҭәахә иалху аҩнқәа рыргылара. Ас еиԥш иҟоу аҩны аргыларазы арзаҳалқәа ахьрыдыркыло аофис аҿы ирыдгалахоит аҩнқәа злыху аҵла хкқәа зегьы, уи адагьы аҩны адизаини уи ашәагааи. Иҳәатәуп иара убасгьы анаплакы «Глобус» аусзуҩцәа ирыдыргало аҩнқәа рхаҭабзиара шыҳараку, ахәԥсагьы рацәак ишдуум. Арҭ аҩнқәа дыргылоит Урыстәыла, анаҩс еимыхны Аԥсныҟа иаарышьҭуеит. Ара ианааилак аибыҭара ҩымш-хымш роуп иахьадхало. Ҳара ҳхықәкы зхаҭабзиара ҳараку аҩнқәа рыргылара ауп. Ҳгәы иаанагоит аус ҳацызурц зҭаху рхыԥхьаӡара иазҳап ҳәа, азгәарҭон аусзуҩцәа. Анаплакы «Глобус» аофис иахьоуп ианаартхаз, аха уажәнатә иадҵаалахьоу маҷҩым рҳәоит аԥшәмацәа. Иазгәаҭатәуп Аԥсны амҿы маҭәахә иалхны идыргылахьоу аҩнқәа шыҟоу, аха ахәатәы ҳҳәозар, зегь реиҳа имариоу ҳәа иԥхьаӡоуп 100 000 мааҭ иаԥсоу. Дара идыргылар рылшоит еихагылак иҟоу еиԥш ҩба-хԥа еихагыла змоугьы. Фатима Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.